ini proses penyuntikan teman-teman, cukup 1 senti saja tuh dikasih vitamin. Ini satu lagi nih antibiotiknya. Nah, harus kiri kanan ya kalau menyuntikan, nggak boleh satu titik. Oke, alhamdulillah. Amin, amin. Ini yang batuk nih. Cuma itu nu buduk te batuk lain. Cokro nemen gitu mah batuk nah. Ini mah parah nih. Parah itu 2 euy. Dino sang banteng ieu pik yo, sang barat yo nu penyatuan tah. Oke, boleh. Oke, nah ini proses pengambilan obat, kita suntik. Nah ini biasanya kalau yang sakit itu warnanya tuh nggak meling sahabat. Kalau yang sehat-sehat biasanya pada meling. Kalau yang hidungnya berair itu kenapa Pak Mantri? Flu. Disuntik sahabat nih. Mainnya apa ya? Cus. Alhamdulillah. Nah satu lagi. Orang datang mah matanya carayan. Oh, kakak datang. Ya iya sih, namun perjalanan. Oke, satu lagi. Nu budugna. Cokot tadi, Mas. Jual aing di dia, Cep. Oke, ini proses pengambilan pengobatan satu lagi. Teman-teman, jadi jangan berpikir kalau semuanya yang sakit itu dibiarkan saja, kalau bisa ya diobati ya. Biar amat dan aman itu ternaknya. Kalau sehat kan dia makannya lahap dan kuat. Ini posisi buruknya. Nah, oh iya nih di telinga nih teman-teman. Cicing berat yang merasa orang gede. Ini sudah limit wah mah. Nih posisinya udah mulai hilang tuh, alhamdulillah. Ya oli terus ya. Kita coba suntik aja biar makin cepat sehat, biar kan ular. Karena kan ini satu koloni, jadi kalau nggak diatasi ruginya nanti yang lain-lainnya juga. Nih, ini komplek peternakan rakyat teman-teman. Sini ini dikelola sama Kemitraan sama BUMDes nih teman-teman. Nah sebelah sana ini pertanian sendiri nih, peternak sendiri. Oke sahabat, nah ini kita bakal disuntik kembali. Ini untuk penyuntikan obat buduk yang kayak tadi di atas. Kita berarti ada total berarti ada 6 kandang sahabat ya untuk Desa Karangpari. Bismillahirrahmanirrahim. Nu kikustan nama berarti sehat. Alhamdulillah. Sahabat, ini bakal menyuntikan obat budug ini. Tapi rata-rata kalau yang budug itu di telinga ya Pak? Iya. Pertama ya? Pasti. Pertama itu pasti di telinga dulu. Tidak cacayan menjadi langsung tanah makanan. Ini satu lagi nih di pundak bagian atasnya tuh kurang lega. Masalah di calon kali ya. Hah? Sanu neman? Menyuntikan untuk obat budug. Alhamdulillah. Siap sahabat, ini udah beres ya. Sudah nanti kita cek. Oke gitu dulu. Yuk, assalamualaikum.